dagene ngua su dai sing lei. Aize chi lei, tingte anui luilung bambe tak ze â pe dagene ngua bam gai de lei. Chidezaine pa hemui pungbe pum ze tew ngga gai ra hangge zeu, zai hemui gu kebang anui chang ta de ra hangge zeu. Jisu Khrista hemui hangge chaibe ziegene anui chai rabe ze kuak de lei. Kuak de lei kacheube saki ze anui suna hedui ne pa chai de lei, saki lei. Hedui kampum ba saki lei nui. Zaine hedui gene zu su daibe ge pa ringsu zene I Hera na chang de lei kacheube ze. Suna ne nangnui kedeiperei gu hemui kebang ta de lei. Hera gu ziemmena sing de lei kacheu lei. Kiai dibe Hera samkie luigum ze, suna anui aigene dui du dui le le. Wa Tingwang nang su tua lei. Ge kiname dui hang mengeume Hera namai. Nang Khrista lei kacheube penui nnum sing gai ze, penui mui gene sandu pat ti gum ze suna ane penui du hedui gene nang kechaibe kechai nsam de nang ringsu ringsu kansambe rasam saki tew gu de lei. Penui pum penui herui pa keringbe pelane nang ba ga pelai lei. Peize aige tew dibe ze penui lungsing sing ge tau sing ra, feel tew sing ra, nang gu herui ka'nchi nang kat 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 tei gai lau. Suna aige bam ze bambe kanggiabe dui penui gu saki yibe lei ze pei penui lu tau ra du, penui da du nang hingnam lei. Kansam gu saki tew gu de lei. Aige penui duipum keu gene Khrista nang ring la lei. Nang chaime rua ringsu dai lei kacheu saki kedibe tew ra hingnam gai lau. Hangsum ne kat tewbe zine baptize tew de lei, Jisu ziegene. Kachaibe de chai, chai benai. Nang ringsu de ringsu dai lei, saki sang ze, namai hedui gene, nibang i lui bam peu ne, nibang peu du saki sang ze, peu Tingwang, na Jisu Khrista, kansibe, hangsum ne kat tewbe zine baptize tew de lei, Jisu ziegene. Amen. Tau pau ke nai, tau pau ke. Suna ne nang kachai, kachai, Zai pemui gene su, chigum ze suna ne nang kachai kachai kansambe, nang ringsu ringsu kansambe saki sang ze, bang i du nang ne, peu Tingwang, Jisu Khrista, kansambe, hangsum ne kat tewbe zene, baptize tew de lei, Jisu ziegene, amen. Hallelujah, amen. Ting kedei kantame Hera, nang su ketuabe pei lei. Namai tingnei mipui suna hige, aia kanggiame nang nam di hang mengeume. Nang gu church ge kaisi ze pesing keu pa bang zene. Ei ze nang ngeu di lau. Hulangbe ge Hera na. Aipau tâtew ka'nchibe tâtewbe gu peting yibe pei bei. Zai kiname ra anui kakge. Aipau gu tâ i tew lube hang zene nang su ketuabe pei lei.